Angikubingelele mlaleli ekuseni egameni likaJesu. Imbak Goshen Devotion ita kuwe nelivi laNkulunkulu encwadzini yabaseFilipi sahluko sesibili, ngathi lisahluko sesine, livesi lesibili nelivesi lesithathu, lelithi, "I plead with Euodia and I plead with Syntyche to agree with each other in the Lord. Yes, I ask you, loyal yokefellow, help these women who have contended at my side in the cause of the gospel, along with Clement and the rest of my fellow workers whose names are in the book of life." Lelinye lihumusho lithi, "Yes, I ask you to, true comrade in my work, help these women because they toiled with me in the gospel, together with Clement and my other fellow laborers whose names are in the book of life." Mzalwane, ngicela sibuke lesigatshana nje lapha athi umpostoli Paula, "Yes, and I ask you, loyal yokefellow." Ngulenye tintfo lengifisa ukuthi siphakamise. Bahumushi beliBhayibheli kuneligama lebalisebentisako la lo yoke fellow. Lomnye imicabango uthi this may have been a proper name, nalibitwa leligama ngesiGriki nguSuzugos, bese kuba naleligama la kuleli humusho lelinye lengilifundzile lithi te a loyal yoke fellow, kanti lelelinye lihumusho lithi te a true comrade. Lamagama lamabili abalulekile ukuthi siwanake kakhulu. Umpostoli Paula nakabhalela leli bandla lasePhilip, uma ngabe lo Sunzugos is a person, kusho ukuthi Paula akagqini nje konke umbona angumuntu le nase kunetinkinga angaba lusito. Lele ngifuna ukuphakamisa ke ukuthi nakathi labo make lababili abasitwe bakhone kuvumelana, ubuka umuntu longaba lusito, uthi ke wena Sunzugos, yokefellow ngalesilumbi, come along, bring your skill, bring your ability, bring what you know, service the vision of God by helping these women. Bantu abakethu, nakunento lebalulekile ebandleni, kufuna sibe bantu laba available, sibe bantu labangaba lusito. Ekukholweni kwakho iba ngumzalwane longaba lusito. Paula lapha azange afune emavolontiya nje, akhona emavolontiya lapha adzingeka khona, kodwa lapha Paula was very specific. Kungako leligama la true comrade or loyal yokefellow, leligama la loyal or true, ngoba sengumshito Sunzugos yokefellow, leligama la true lisho pheceleti ngesiGreek kuthiwa i-Ignatius, which means genuine. Kusho ukuthi lo mzalwane abe ngumzalwane who was genuine. Ngiko Paula umbita ukuthi akete atoba. Lusito because one, he has a skill. Two, he is available. Three, he is genuine. Wow. What a quality. What a characteristic. Ngivumele ngikubute mzalwane. Are you available? Are you available? Lapha sebangqunzene labazalwane. Lapha sebashayisene labazalwane. Uthi umbuto pho sitawenta njani? Kubuka umuntu lo available, kubuka umuntu with a skill. Uyatholakala. Ngoba yoke fellow is available, has a skill, and is ready to serve. Kuseva kwakhe lapha kuyawuqatulula bafati lesebaqabene. Bangaki bani lesinabe emabandleni labaqabene? Siphila nabo siyathi banabana kakhulu mnsana. Ungathi nawufika esimeni ufike uthele mani, uthele parafini emlilweni. Ungefiki uthi uyawulamula abantu kanti nawe uyowutshotshotela. Ungathi ushaya tandla uthi yelele zindala zombili ziyabulalana. He comes with a skill to address bazalwane lababili labaqabene. Emasontweni kuyahlalwa nje. Emabandleni ethu kuyahlalwa kwati ukuthi bani nabani abevani. Kungako noma uNkulunkulu angakhuluma umlayeto lo lojulile noma lophakeme ngalomunye walabazalwane abawuva labanye ngoba baqabanga ukuthi so usho kubani akhuluma genuinely from the Lord kodwa bakwati kuva nekwemukela ngoba ingqondo yabo ithi nyalo ke kukhulunywa nabani ngoba ingqondo yethu yonakele. Bazalwane, asibe available with our skills. Emabandleni singayiyekeleli tinto tihambe kube nemavundo, kube nemilale, kube nebubi lowatiwako nje ukuthi bani nabani. Uma ngabe uyathi ukuthi bani nabani abavani, what are you doing? May God help us. May God help you. May God help me. Amen.